makaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Gumatangak man iti maysa dosena nga itlog, Nana Ansing. Ania pay? Dayta laeng, Nana. Mala, mabiit laeng ta isupotko ti gatgatangem, Adeline. Ay, wen gayam, amangan no adda am-ammoyo a mabalin a matangdanan, Nana. Matangdanan? Malpas ngaminen ti leave ko. Isu a kasapulanmi ti yaya para iti anakko. Agtrabahoak man ngaminen, Nana. Ah, kasta kadi. Nalaka laeng met ketdi a ti maaramid. Ti laeng met anakko ti asikasuenna. No maipapan iti luto ken panaglaba, ket siakon ti makaammo. Mano ngay ti sueldo? Pagsaritaanminto a, Nana. Kas nakunak itayan, saan met ketdi a narigat ti ipaaramidko kenkuana. O, sige. Kasaritak ni Sheena no kayatna. No mayat, ibagam a mapan lattan idiay balay tapno makapagsaritakami, Nana. Awan pay sa met pagtrabahoam, Sheena, nakkaw. Awan pay, Nana Ansing. Apay kadi? Agsapsapul ngamin ni Adeline iti mangaw-awir iti anakna. Kanaw? Wen, no kayatmo di ag-apply-ka. Mapanka idiay balayda tapno makapagsaritakayo. Mano ngay ti binulan, Nana? Dayta ti dina imbaga. Sinaludsodko, ngem ti kunana ket pagsaritaanyonto kano. Ngem mayat ngata ti agtrabaho idiay, Nana? Amangan no nababa ti itedda a sueldo. Pagsaritaanyonto kano. Awan ti ammok, ta ita laeng met a mangalada iti yaya. Mapanakto ngarud idiay tapno makapagsaritakami, Nana. Wen, mapanka latta ta isu pay. As-asideg idiay a pagtrabahoam. Aniat kunam itayen, anakko? Agtrabahoakon, Tatang. Ag-applyak kas yaya ti anak da Adeline a kalugarantayo. Siguradoka kadi a kayatmo ti kasta a trabaho, anakko? Kabaelam kadi? Anusak a, tapno makatulongak met laeng kadakayo. Ayna wow, saan a nalaka ti kasta a trabaho, anakko. Ipadasko latta, Tatang. Imbag koma met a no mayat ti pasueldoda. Bagaankayto no kasano, Tatang. Magsaganaka ngaruden no adda lakadmo. Inton malemto, Tatang. Maymayat latta no masapaka a mapan tapno dika marabian. Saan pay met a nalpas ti panagdalusko, Tatang. Siakon ti makaammo dita. Siakon ti makaammo nga agdalus. Simple laeng met ketdi ti aramidem. Bantayam laeng ti anakmi. Itimplaam iti gatas ken paturogam. Dayta laeng, madam? Wen, dayta laeng. No maipapan iti luto ken panaglaba, siakon ti makaammo a mangaramid. Mano ngay ti binulan, madam? 5,000 per month, maminsan iti makalawas ti day off mo. Ay, kasta kadi? Ayna wow, apay a kasta metten ti reaksionmo? Dimo kayat ti 5,000? Wenno pakurangam? Kasla kurang ti 5,000, madam. Ayna wow, kasano koma a kurang ket saan met nga all around ti trabahom ditoy? Dayta laeng met mangasikaso iti ubing ti aramidem. Sige. Ipadasko ti makabulan laeng, madam. Mangrugika ngaruden inton bigat tapno maisurok dagiti rumbeng nga aramidem. Nalaka laeng met ti trabahom ditoy ket. Namigatka kadin, Sheena? Saan pay, sir. Ayna wow. Apay ngay? Manganka metten a. Urayek a malpaskayo, sir. No mabisinka, manganka lattan. Uray dinakamin urayen ken baketko. Nakababain met ngamin, sir. Awan rumbeng a pagbainam. Manganka latta no mabisinka tapno adda pamigsam, tapno napigsaka a mangasikaso iti ubing. Ay, agyamanak a, sir. Adda tinapay iti lamisaan. Agmeriendaka latta no kayatmo. Dika agbabain ta narigat ti mabisinan. Sa pay adda ubing nga asikasuem. Naimbag a bigatyo, madam. Diak kayat ti kasta nga ar-aramidem, a. Ha? Siak pay laeng met ti pinaglutom. Madam. Nasapaka koma met a nagriing a ta sika ti nagluto. Alas 4 iti agsapa ket nakariingka koman tapno makalutoka. Ammom met nga adda trabaho. Ay, pasensiakayon a, madam. Nabambannogak ngamin idi kalman ken alas 9 iti rabii a naturogtayo. Ay, nawaw. Agrekreklamoka kadi, a? Saan met ketdi, madam. Ibagbagak laeng met. No maturog diay ubing, aglabakanto, a? Wen, madam. Ilabam dagiti pigadan ken kurtina. Agdaluska met laeng tapno nadalus ti balay a madanonak. Naawatam? Wen, madam. Kumusta met ti trabahom idiay ayan da Adeline, nakong? Marigatanak ngarud, nana. Ay, nawaw. Ti kunana ket nalaka laeng kano met ti trabahom idiay. Marigatanak a ta kanayon a mapuyatak. Inton kuan, siak ti masapa a mariing ta aglutoak pay. Ngem mayat met siguro ti sueldom idiay. 5,000 laeng ti makabulan, nana. Ti kunana ket 5,000 laeng ta nalaka kano ti trabahok. Ngem kasla all aroundak met, nana. Ania? 5,000 laeng? Wen, nana. Ay, nawaw. Kurang a ta 5,000 no all around gayam ti trabahom. Adda pay ubing nga awirem. Dayta ngarud, nana. Alas 9 iti rabii a maturogkami. No dadduma, alas 10 pay ketdi a. Inton mariingak iti alas 4 iti agsapa, diretson ti trabaho, nana. Ay, unayen. Mano nga oras met gayam ti panagtrabahom? Naimbag koma met no mayat ti sueldo. Wen ngarud, nana. Alanganen a makaurnongak no kastoy laeng. Isu nga ipalpasko laeng ti makabulan. Kalpasan ti maysa a bulan, agsapulakon iti sabali a pagtrabahoak. Kaano manen ti day off mo, Sheena? Diak ammo, Tatang. Depende no ania nga aldaw ti day off ni Madam Adeline. Apay kadi? Wen a, ta no kasta met laeng ti sueldom iti pagtrabtrabahoam, mabalin siguro nga ag-apply-ka iti sabali. Ipalpasko laeng ti makabulan, Tatang. Isuna laeng a ta awan met ammok a pag-applyak. No kayatmo, sumurotka ken ni kasinsinmo Mabet. Idiay met, Tatang. Ag-apply-kayo para abroad. Ay, nawaw. Kayatko dayta, Tatang. Adda ammona nga agency? Kontakem a ta dakayon ti agsarita. Diak met ammo no ania ti isungbatko kenka, anakko. Ania ti kunam, Sheena? Saankan nga agtrabaho? Wen, madam. Palpasek laeng ti makabulan. Ay, nawaw. Iti ania a gapu? Agabroad-kami iti kasinsinko, madam. Naa, apay nga agabroad-ka pay laeng ngamin? Adda metten trabahom ditoy. Dakdakkel ngamin ti sueldo idiay abroad, madam. Ay, nawaw. Kasla adda kayatmo a sawen a. Awan met ketdi, madam. Kayatko laeng met ti makaurnong para iti bagik ken ti pamiliak. Maymayat latta a no ditoy Pinas ti pagtrabahoam. At least, am-ammom ti amongmo. Awan pagdanagam. Wen a, ngem mano laeng met ti sueldo. Kaanonto ngay a makaurnongak, madam? Awan nagdumaan ti trabaho, ania. No ania ti ar-aramidem ditoy Pinas, isu met laeng idiay abroad. Narigrigat pay ketdi idiay, a. Okay laeng, madam. Tapno mapadasak man met. Sayang met ngamin ti oportunidad, madam. Ania diay nadamagko, Adeline? Pumanaw kano met ni Sheena? Wen, agabroad kano. Apay ngamin a 5,000 per month laeng ti sueldona? Ah? Ay, kua, lakay. 10,000 ti nagsaritaanta, saan kadi? Tapno makatipidta koma, lakay. Isu a pinilina ti agabroad a ta kasta gayam. Ay, nawaw. Dina laeng ngamin ammo ti makontento. Nagbalin laeng a praktikal diay tao. Saan nga umdas ti 5,000 iti binulan, baket. Amangan no pangabastoda laeng dayta. Kasano met ngay ti arapaapna a makaurnong? Kumustakayon, Nana Ansing? Nasayaat latta met. Sika ngay? Okay laeng, Nana. Kumusta ti panag-abroadyo iti kasinsinmo? On process dagiti kasapulanmi, Nana. Ay, nasayaat no kasta, tapno makaurnongka metten. Wen, Nana. Amangan no daytoyen ti solusion iti parikutmi iti kuarta. Wen a, isu a dimo sayangen ti oportunidad, nakkom. Wen, Nana. Ay, wen gayam. Saan kadi a nagunget ti bossmo idi pimmanawka? Sabali ngarud ti pannakisaritana kaniak. Madlaw a dina kayat nga agabroadak, ngem awan metten naaramidanna a. Mananggundawayto met ngamin. Kuripot la unay ket nagrigat met gayam ti trabahom idiay balayda. No agsasao ni Adeline, ket kasla nalaka ti trabahom idiay. Diak magustuan ti kasdiay nga ipupostmo, Adeline. Ay, nawaw. Ania manen ti parikutmo, sika, Fredo? No agbirokka iti yaya ti anakta, agbirokka laeng. Saan a masapul nga ibabainmo ni Sheena. Awan met dakes nga imbagak, lakay. Rupat kuarta ngem dina met ammo ti ar-aramidenna, kunkunam met iti postmo. Pudno met a rupat kuarta daydiay a Sheena. Ammok a nasakit ti nakemmo, ngem maawatam koma met ti tao. Siempre, adda met arapaapda. Addanto aldaw dagiti tattao a dida ammo ti makontento. Unaykan aya. Sardengamon ti mangpadpadakes iti tao. Dika mabuteng no idarumnaka. Diak kayat diay in-refer-yo kaniak, Nana Ansing. Ha? Daydiay a Sheena, sadut met gayam. Ay, nawaw. Kunak man no nalpasen dayta nga issue. Apay a padaksen pay laeng diay tao? Pudno ti is-istoriaek, Nana. Ay, nawaw. Apay a kastaka? Saan met siguro a dakes no agbirok ni Sheena iti among a mayat ti pasueldona. Addanto aldaw daydiay a Sheena. Uray pupuotenna. Ania ti lablabanmo aya? Siempre, ibirokna met a tapno makaurnong. Makarmanto daydiay, kunakto met. Ay, nawaw, dika agsao a kasta. Ania la unay aya ti lablabanmo? Ket 5,000 per month met ngamin ti itedmo a sueldona. Adayo a dakdakkel ti sueldona idiay abroad. Makarmaka koma. Sapay la koma ta naranggas ti boss a matambaam. Sumanaoka manen dita. Para makita no ania ti pagbanagan ti biag daydiay a tao. Ay, nawaw. Ni Sheena manen? Wen, addanto aldawna daydiay. Agmamalasto, kunakto met. Dimo ilunod ti padam a tao a. Dimo ngamin ammo ti marikriknak ita ket. Agbirokka ketdi iti kasukatna tapno makatrabahoka metten. Awan pay ngarud nabirokak. Aniaka ketdi metten, Fredo? Oh, makitam dayta. Awanen ti mayat a mangaw-awir iti anakta. Ilunodmonto met ti padam a tao. Kasaritam ni Adeline. Apay kadi? Wen a, ta nalabes metten ti panangidadanesna iti putotmo. Ania? Dayta ti ipupostna iti Facebook. Saan la nga dayta. Istoriaenna pay kadagiti kalugarantayo a sadut ken rupat kuarta kano ti anakmo a nag-abroad. Nay, saan a rupat kuarta ni Sheena a kabagis? Awan sa pay met nabirokanna a mangaw-awir iti anakna. Isu a ni Sheena ti pagpupudotanna. Unayen daydiay a tao. Saan metten a maka-move on. No ammok laeng a kasta ti aramidenna, diak koman pinalubosan ti putotko nga agtrabaho kadakuada. Uray siak ngarud, diak met ngamin ipagarup a kasdiay ti aramiden ni Adeline. Hello, Sheena, anakko. Hello, Tatang. Kumustakan dita? Kaasi ti Apo, nasayaatak met. Kumusta ti trabahom dita abroad? Nasingpet ti amongko ditoy, Tatang. Mayat pay ti sueldo. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Makaurnongka met laengen. Wen, Tatang. No makaurnongak, gumatangakto iti dagatayo. Ha? Ay, wen a. Ay, wen gayam. Awan pay nabirukan da Adeline a yaya? Awan pay, anakko. Isu met la gayam a nga agingga ita ket siak ti pagpupudotanna. Ay wen, sika ti sangkaistoriana ditoy. Talaga nga awan mabirukanda, a. Ta kasdiay la ngaruden ti sueldo, mangirurumen pay ti amo. Naimbag laengen ta nasabatka, Adeline. Apay kadi, ania ti masapulyo, Tata? Mabalin kadi a sardengamon ti anakko? Ha? Isardengmon ti mangpadpadakes ken ni Sheena, kunak. Dikay maawatan, Tata. Ammok nga agingga ita, nasakit pay la ti nakemmo, ta pinili ni Sheena ti agabroad. Saan koma met a kasta ti aramidem, a. Ag-move on kan. Ay, nawaw. Dimo idadanes ti anakko. Ta no adda manen mangngegko, ay, talaga a siak ti makalabanmo. Ay, makapaasar met daydiay a lakay Waldo. Apay ni Tata Waldo? Siak ti makalabanmo, kunana ketdin kaniak. O, dayta, naumada kenkan. Asino ti butbutngen dagita a tattao? Dika mabuteng a maidarum? Ha? Ag-move on ka ngaminen. Sardengamon ni Sheena. Saan koma a sika ti manglapped no adda man napintas nga oportunidad a dumteng kadakuada. Naa, isuda pay laeng ti kampiam? Nagbalin laeng a praktikal diay tao. Isu a saan koma nga agsakit ti nakemmo no mas pinilina ti agabroad. Siempre, kayatda met a mapasayaat ti biagda. Ammom met ti kasasaadda. Agulimekkan. Agbalbaliwkan, baket. Narigat ti maidarum. Amangan no sika pay ti multaenda. Am-ammom ni Casey idiay laud. Maysa met daydiay a sumanao. O, ania nga ita? Indarumda la ket ngarud. No kasta, pudno a pinagmultada? Wen, isu a sika, agnakemkan. I-delete mo amin a post mo, ken dimo irurumen ti padam a tao. Dimo urayen a maidarumka, ta narigat ti agmulta, kunakto met. Ay, nawaw! Kas amo, itedmo ti umno ken maiparbeng a sueldo. No adda man dumteng a napintas nga oportunidad para kadakuada, dimo idalapdan. Iti kasta, ket mapasayaatda met ti biagda. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.